2021 hk'awꞈ April ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, nuˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 23. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ lehˬ daꞈ ve awˬ ceˬ yoˬ. I ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ leh, tawˇ uiˍ tawˇ mvuh ve teˇ hpaˍ yaw gaˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo miˬ shiˆ teˇ maˬ piˇ-a leh yehˬ shiˆ tcuh k'o, yehˬ shiˆ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ceh kaꞈ yawˇ hk'a pawˆ-ehˍ shiˆ k'ai maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. I jaˇ ve yehˬ shiˆ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ kehˬ lehˬ hk'a pawˆ-ehˍ yawˇ maˇ shiˆ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te leh chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hoˉ te leh uiˍ ve kanˉ htaꞈ ca te g'a tuˬ le. Uiˍ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peu i ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ jawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, uiˍ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve i ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te puiˉ te hpehꞈ taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo nyi k'o, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 200, teˇ g'aˇ htaꞈ 100 piˇ taˉ leh yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve, ca k'ai tcuh ve k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 5000 g'a paˍ 5000 g'a leh, 200 g'a paˍ 200 g'a leh, 100 g'a paˍ 100 maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 5000 g'a paˍ 5000 g'a ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, Na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. I ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Kanˉ ehˉ chi hiˉ ve aꞈ k'oˆ ve laˇ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ sheh 5000 g'a paˍ yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve nyi leh 5000, 200 g'a paˍ k'o 200, yawˇ chi hk'e ceh puiˉ ve pa taw chi hk'e ceh piˇ ve. Chaw hk'aw lo i ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui te puiˉ ve ngaˬ hui te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh hk'a dehꞈ dehꞈ te ve k'o, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ k'o, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve, teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te ve pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ lo awˬ bon hk'a biˇ cawˬ la ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 8 te leh 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma, yawˇ aˬ htoꞈ ma te puiˉ le, yawˇ teꞈ chiˉ te maˇ puiˉ. Teꞈ chiˉ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ yawˇ k'oˆ ve chaw, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ iˉ kaˆ taw piˇ ve, Eˇliˇyaꞈ caˇ tuˬ hkaoˍmonˇ ehˉ te piˇ ve, yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve chi ve htaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ awˬ pon shaˍlonˍ chu leh jawˬ meuˇ, hkaoˍmonˇ meuˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai maˇ yawˇ k'ai k'oˆ ve awˬ bon teˇ maˬ htaꞈ g'a ve. Oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le yawˇ daꞈ ve kanˉ te ve pa taw, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 36 leh 42 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Yuˇpeˍ venˇ lo chehˇ ve Dawˍkaˍ meh ve Taˍbiˉtaꞈ meh ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ cawˬ ve, Peˍtruˆ gaˬ ve teˇ yanˇ yawˇ suh taˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yawˇ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ taˉ laˇ ve, yawˇ ve g'oꞈ ehˉ htaꞈ cuˇ leh yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ feuˉ laˇ ve, Peˍtruˆ lehˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve, Dawˍkaˍ aˬ htoꞈ ma te aˉ ve le, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ puiˉ. Yawˇ puiˉ ve awˬ g'oꞈ ehˉ yuˬ leh mawˇ tawˇ ve ceh, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ te leh loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ aˉ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. K'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 5 te leh 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ehˉ ngaˇ deˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ka taˍ ve, yawˇ chi hk'e ceh tiˉ piˇ g'a ve Yeˍsuˆ htaꞈ. Uiˍ ve kanˉ yawˇ te maˇ puiˉ. Chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ leh awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ ve. Yawˇ te ve kanˉ awˬ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ oˇ hk'e ceh tiˉ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a puiˉ ve hk'a peu-eˬ te taˍ ve yoˬ. Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, Niˉnaˍveˍ venˇ chaw uiˍ jaˇ. Chaw paˉ teˇ ceuˬ oˇ paˉ teˇ ceuˬ k'ai tuˬ ve shehˆ nyi mo ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇnaˆ awˬ hk'aw leh teˇ sha g'uˇ ceh, 42 peuˬ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha venˇ chi htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ yoˬ k'o, teˇ sha g'uˇ ceh k'o shehˆ nyi ve yaꞈ k'aw aꞈ, teˇ nyi awˬ hk'aw kaꞈ teˇ sha g'uˇ ceh yawˇ k'ai ve pa taw, hk'aˬ hui g'a maˇ gaˬ taˇ naˇ. Yaꞈ hk'aˇ, meuˇ suhˉ ve ve awˬ shaˉ k'o, mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve chaw yaˇ ve awˬ hkawˇ k'o, chaw meuˇ caˇ ha caˇ yaw k'ai ve k'o, Yoˇnaˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ meuˇ caˇ ha caˇ yaw k'ai, jawˇmawˇ lonˉ geh gaˬ leh, jawˇmawˇ lonˉ aꞈ taˍ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha te luˬ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve. Yoˇnaˆ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ shehˆ nyi hk'a biˇ te ve maˇ heˆ awˬ. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ sha g'uˇ ceh yawˇ te taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te piˇ ve k'o, chaw teˇ chiˉ k'aoˍ keu maˇ cawˬ, i jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, I ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ puiˉ k'o, ngaˬ hui maˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ i jaˇ ve yoˬ, teˇ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'a dehꞈ pfuhˇ leh, hk'a peu-eˬ hk'a lehˬ hk'a dehꞈ dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ hpehꞈ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˉ lawˉ peuˬ shu maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a hkanˍ yuˬ taˉ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ shu maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh awˬ taꞈ pehˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ taˉ ve chaw lehˬ, awˬ saˍ laꞈ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve kaꞈ, shu hk'awꞈ nawˉ lo hk'a dehꞈ g'aꞈ toˇ leh, hk'a dehꞈ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ hpehꞈ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na shu htaꞈ sheh k'ai paˍ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Sha hteˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve kaꞈ, shu geh lo awˬ g'aˇ ga leh shu geh lo awˬ ceˬ te taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu geh g'aˇ ga leh awˬ ceˬ te leh hpu shi aꞈ caˉ leh yawˇ nyi ma pfuhˇ leh yawˇ coˇ caˇ te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ te puiˉ ve htaꞈ nyi leh yawˇ sha hteˇ lonˉ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo သမ္မတ lonˉ te taˉ ve Abraham Lincoln, haˍ g'awˇ jaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ pa taw shu geh g'aˇ ga ve awˬ hk'aw lo ceh kanˉ g'a te caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ 50 hk'awꞈ hpaˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la ve. သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, သမ္မတ k'oˆ ve president yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh teˇ nyi htaˇ, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw paw chaw sha teˇ g'aˇ chaw သမ္မတ Abraham Lincoln htaꞈ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ce piˇ gaˇ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. သမ္မတ lonˉ chi awˬ, yawˇ yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ hui ve hko awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ ve chaw, ngaˬ hui ve hko ko kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ taˍ ve chi hpaˇ hk'e k'oˆ leh, taˍ nehˬ ve taꞈ pehˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ သမ္မတ lonˉ chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ le k'o, yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ nawˬ ve hko hk'aw lo nawˬ ve awˬ ceˬ te leh kanˉ te taˍ ve, oˇ kaˬ lo ngaˬ duˇ ti taˍ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ paˆ sheˍ maˇ heˆ laˇ k'oˆ na nyi ve. Chaw paw chaw sha oˇ kaꞈ teˇ chiˉ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ maˇ g'a k'o, awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ Liꞈ hkunˉ yawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ, awˬ ceˬ te caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ te taˇ yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve hk'a yehˬ te ve pa taw, yawˇ mawˇ la kaꞈ oˇ ve chi maˇ luˬ k'ai maˇ paˆ k'ai. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hk'a lehˬ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te ve hk'a dehꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh k'a te ve hk'a lehˬ nyi ma pfuhˇ leh te ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ k'oˆ ve chaw, nawˬ aˬ htoꞈ ma shiˍ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma puiˉ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma te g'a le, nawˬ aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ le, oˇ ve htaꞈ nawˬ nyi ma hk'a pfuhˇ hk'a dehꞈ te. Nawˬ oˇ ve htaꞈ nyi ma hk'a pfuhˇ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te k'o, nawˬ htaꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ yuˬ taˆ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ceh ngaˬ hui g'a te g'a yaꞈ piˇ, bon yehˬ shiˆ paˍ ceh g'a te g'a yaꞈ piˇ, iˉ kaˆ hk'o paˍ ceh g'a te g'a yaꞈ piˇ, aˉ k'aꞈ yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ ceh g'a te g'a yaꞈ piˇ, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo yehˬ g'a shiˆ ve chaw g'a hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ. Yehˬ shiˆ paˍ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ k'o, ngaˬ yehˬ shiˆ kuiˬ lo teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ meuˇ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ peuˬ taˇ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ shiˆ tuˬ loˍ ve. Aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw lo g'a shiˆ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw lo loꞈ-e ve ceh kaꞈ teꞈ chiˉ tzuhˇ peꞈ maˇ peꞈ, teꞈ chiˉ maˇ nuˬ nuˬ te leh kehˬ te tsuhˇ pawˆ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Shu ve yehˬ hk'aw lo mawˇ g'a tsuhˇ caˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o kaꞈ, nawˬ tsuhˇ ve mawˇ chi ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ miˇ maˇ ngawˉ ve hk'aw hk'a leh tsuhˇ pawˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ, shu hk'oˆ shu vuˇ suhˍ chehˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon nawˬ dawˇ nyi htaˇ, nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve i jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ te g'a taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi pa taw aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw coˇ caˇ leh te-a veuˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ nyi ma hk'a pfuhˇ-ehˍ te-a veuˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hk'a daꞈ-ehˍ hk'a yehˬ te-a veuˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve k'o, maˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui te g'a ve k'o, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve, kanˇ paˆ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la tcuh ve, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw la tcuh ve, haꞈ ve g'awˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw paw la tcuh leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ tcuh ve, na yuˬ ve oˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve oˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a awˬ leh hk'a gaˬ te ve oˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ chehˇ g'a chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve chaw htaꞈ cehˬ nyi chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. I ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma yiˬ ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ ve htaꞈ nyi chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ law. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ leh kanˉ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te gaˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htaiˍ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh awˬ htaiˍ cawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ceh te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ oˇ hk'e maˇ g'a te. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ htaiˍ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e dawˇ ve htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha dawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ leh ngaˬ hui kanˉ te yeˬ leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te daꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon mvuh kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ yuˬ taˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ taw tuˬ cawˬ ve yoˬ. Shu aꞈ maˇ shiˍ tcuh gaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ chi hk'e maˇ heˆ law. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ nyi taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ nyi taˍ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ tuˬ cawˬ ve law. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'aˇ k'o, ngaˬ hui a ciˉ uiˍ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tcuh tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo g'a te maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'aˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e ga htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon chi ve htaꞈ na laˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ te puiˉ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi g'a bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ve g'a kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ kanˉ te mehˍ tcuh laˇ-oˆ, kanˉ te pyawˬ tcuh laˇ-oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.